Nzianloumei guaymei na ta asei Chungyan Chung Television zaucna bammei guay ta reymei khou thuanc riu e. Kumna asei Sunday special program khou ni akai tuang ataw thauna bammei lau nunc, chabuan nunc hei padik multi talented oimei nunc ranc di the. Kumna asei ni akai tuang guest gaymei khat phungna guang na the di thu, akai tuang gospel singer Miss Susana Khamei. Kumna mei guayna interview hei kumna kahow di khou. Gay bam di ni? Gay bam de. Kumna reymei khou akai tuang Miss Susana tuang ni intro, hamei thu nang tuang zanc tei kaluai lana kumna akai viewers nunc guay khang sa thu kumna kina ama apa tuang zanc, kum ki tampui tampu azu cho, kum ki thauramei cho samei tei ni, minna akai viewers nunc guay khang kum share swlou kham tho. Reyliangmei khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Azanc ruina Susana Kamei kaw e. Apu zanc ruina Gaythuailung Kamei, kumna apui zanc ruina Hemngammei Gaengmei. Ai hei Ringzaekmei the, kumna akai swnrei kanthumh nai e. Ai hei secondmei the, achaipi gandaihmei akhat nai e. Kumna abangc khou akaina akhat nai e, kumna last khou gaymei akhat nai e. Kumna nang tam tei tampui tampu padeih kumna ki Ringzaekmei sa kathina ni. Kumna ta Miss Susana tuang qualification tham thu tabui cham kei bam tuang cho samei tei ni salou kham ni. Ai taw hei 12 khou kaina bam tuang the, Saint Xavier Moirang khou. Moirang khou. Okay, kum hei gospel tuang lu hei kum swan thaumei hei ni, any music class kummei tat kazauhlou bo? Ai music class kummei kasin ta kaimei, arana kai khou ruina kum, lu mei rana interest naimei ruina ni. Kumna swanna bam khou tiki thu, Ravguangc ta daihna thuanc ku e. Katuang zauzian pa luina ni, niw tuang evangelist Sir Gaythui kummei ta ni daihna thuanc ku e. Katuang pa lui the sei hei, kamei ruina ni, ata support swlouna, katiulouna ni kamei ruina zayloupui zaeng rui the sang de. Kamei ruina sei hei ata support swlouna mi tuang, katuang channel khou swna ni support sw thauloupui zaeng ruina the ai. Kumna music class kari kra ta ta kai mak khe. Tat gang mak khe sa pa ni. Kumna akumhmei ganv ruina swan thau tuang cho mei gospel song ni? Asei kumna di he. Asei kum. Ai hei gay thu tingkum, ai high school khou bammei ganv khou ruina hostel bam gang e. Kumna 11, 12, 11 khou ni hostel bam e tiki seidaw 12 hei kai khou ruina kum kai guang bam dana ni. Khou ta ai kailuang khou bamna kailuang tuang church khou lu present kum sw thauna kaganv heina ni. Lu present sw thauna khou ta ruina, kailuang aniw church mei phuamling nunc ruina ni thaylouna, kaganv ni kaniw ruina khang kum lu present sw khang kaganv ni tiilou the kumna, aniw tuang hei evangelist Sir Gaythui kamei ruina ni thaylouna support swlouna ni, kumna mi tuang pa luina e. Apart from gospel song ni, gospel song howmei kai lu baih baihmei ke nai ra ni, genre baih baihmei kummei nai ra kummei ka swan gang bo? Baihmei tu swan gangmei, taw phau swna thu ai hei gospel lana de swan gangmei, English tuang Hillsong kummei na king guang timei thu ai hei church tingthaumei ganv khou ni English lu rana swan e kummei ki thu aniw tuang church phuamling khou gansu ganthai naimei zaeng ruina ni, kaba king pat thay makmei kummei tuang problem ruina, samei thu English lu rana thau swanmei tei meic lungning khou kakhan pat khwan e mansei, kaba thay makmei ke nai bi zaeng ruina ni, English lu tini kaba gaymei mpeyna kingtow bi zaeng ruimei tei Ruanglat khou han patna kaniw gyan ta khang tei ni, khou ruina Ruanglat khou cover sw palou tuang the. Kumna mi gospel lu swan thaumei ganv khou hei any sron da sron na hei sa bam khwan si kan, nang ruina, na rana ruina compose swloumei kummei ka nai bo? Seidaw lu khat compose swloumei tei hei ta lui chang makna ni, hei ta original khat padat khang kalam karam bam tuang e ni. Hei pat khang dana ta khwan bammei lu hei tabui cho kaba tei tina kan share swlou kham? Samei thu mi tuang lu hei sangay, sangay the sang ta the, sei hei Ravguangc rui zauzianlouna ni, tabui bui bam sini, ai hei gospel singer hei kum sw tow puni twna kasin ning ram ge kum zaeng ruina, meic lungning hei galau kumna tabui sa khou chu, kum luan rihna tat bam khwan sini Ravguangc ruina ningmei khou swlou pi ta, swlou pi za ti se. Kumna panty hei kum chat gangpui gang khou ni, ataw phou khou ni kumna sangayna, Ravguangc tuang zauzian tei sangayna lungc tow e twmei ruina kum sangaymei tuang lu khou tei kum salou dang the. Kabah ni gay hak ni lu ta ni. Kumna mi tuang gospel lu suanmei ram journey khou gutmei khou ni kai nang tuang background, family background ruina ni kum gospel lu ngui gangmei kummei kanei bo sam tu ataw kai, kena rui sa kumna evangelist pu ruina nang tei zaylou tuang e sa ding e so. Hei tei nang khou tabui how pat twna zaylou tuang cho kena takumna nang ni lu tei ni takumna ngui gang ting cho samei tei ni salou kham ne. Akai family khou hei, apou bungc kanei hei pastor swna bam e ni, kumna kanei tuang ministry ni naina bam e, kumna kaikhunhmei guay ni, heikumhmei cha patmei ta ni mpeyna kahaw de, kaniw ruina ni mpeyna support sw de, kumna kaniw ruina ai first khou thu gospel singer sw ni twna thu bam mak ge tiki thu, sei hei church khou kumna ni dingthauna swan bammei ganv khou tei, kaikhunhmei nunc ruina kan, kumna ruak ni kinggay di ni, swan ni swan chui de, kumna swan bam, kumna future khou ni kum swanna bam do twna support swlou e. Khoutei meic lungning khou ni kumna lu swanmei hei mpeyna joy and happiness neihla gangmei tei ni, kummei zaeng khou ruina ai ni lu kumna church khou dingthauna swan katuplou e. Kumna thu, aniw tuang kailuangmei, aniw tuang church phuamling guay ni ni, kumna support swlou dana, katuan ta ruina kumna kaikhunhmei guay ni interest naina ni support swlou de. Kummei ki thu mei kaguay hei, sei hei, aniw tuang Children Festival khou ni, Lungdai zone tuang, aniw zone tuang swna representative ni, lu special number tiilou kan e khoutei, aniw tuang evangelist sir Kaithui ta ruina ni, kumna kamei ruina promise swlou kamei theilayna ni, kamei kailuang padat pi ganv khou, Children Festival luaina kailuang padat pi ganv khou, kamei ruina studio khou duanglouna lu khat kum ti swlou e. Khou tun ta ruina kum comments gay gaymei ni mpeyna gangna ni, maansei kaguay ruina support sw thaulouna, khou ta ruina kum cover swan thau tuang e. Kumna taw sir Kaithui ruina chang zaylou tuang e sa tha ni. Khoutei nang ruina hei special number tii tamei ganv ta kummei ganv cho thamei tei thaylou da. Sei kum February khou Tamenglong khou Fourth Children Festival ngailou kummei tei khou ta, Lungdai zone tuang representative swna tun ta special number tiilou e. Kumna khou ta swan thay mak sini kaniw ruina choose swlouna ni, kaganv tiilou pi zaeng rui ai ni thay mak sini kum swlou kan the. Khou ta aniw tuang evangelist sir Kaithui kamei ruina ni promise swlou kan e, kailuang padat pi ganv khou ni kamei ruina studio khou duanglou puni twna kumna kailuang padat pi ganv khou kamei ruina studio khou duanglouna lu akhat swan kan e. Atun ta kum khit khitna kamei ruina support swlouna ni khou ta guide swlouna kum kahow tuang e. Kumna nang taw hei lu swan kahowmei kaguay ni church bai baimei nam khou ni tatna lu swan tatmei kazauh khou ta hamei tei any occasion kai now swanmei thaymei ni bai baimei khou kummei tat kamei nai tha. Now swanmei khou samei khou, achai bungc akhat ni, kamei now swan khou tu swanlou bam re special number akhat ni. Kumna church ruina MBC Imphal khou, khou ta ni swanlou de, Living Hope twmei ta ni, hei ta swanlou tuang de. Kumna nang taw hei gospel lu swan gangmei karak khou hei ni, nang tuang happiest moment tham ta ni, nang tuang nungai kanmei ganv experience hei ta ni sa ndauhlou ni. Ai happiest moment twmei tu, lu swan thau rapmei ganv khou ni, maansei kaguay ruina negative comments ni tiilou ma, support swlou, support swmei tuang positive comments mpeyna tii kang the khou ta, kailuangmei nunc rui ni, ai tatmei kathuic khou, meic sauriumei kathuic ruina ni support swlouna nang tuang lu hei mpeyna king gay e, nang khwan hei mpeyna gay e kumna, future khou ni kumna continue swna swan chuina swan bam o twna support swloumei zaeng ruina, asei hei alungning khou lu swanmei hei mpeyna neihlana, alungning khou, lu swan kang khou peyna neihlamei feel swmei tei ni. Hei twn ta ruina kaniw tuang comments ta rui sa pi ta the kariu pi ganv khou meic khang confidence ke nai de kumna peyna Ravguangc ta thuanc kuna ni. Khou twn ta ai Ravguangc ta peyna neihlana thuanc kulou kan e tei atuang happiest moment sa pi ta the. Tuang happiest moment hei kai positive compliment tiiloumei sam ta ni. Kumna hei gospel song ni, kai gospel lu suanmei ruina khat tei lu zam sai ni ni, kum kena tuang personal swna kai nang tuang goal, hamei tu nang tuang aim ni, ambition tei ni sa share lou khou ma. Atuang goal, ai tu kumna atuang panty khang swna tu ni, ai hei kum gospel singer, Ravguangc ta thuanc kuna ni, kumna lungc kei pun de, tiki tu asei hei, ai ni kumna alungning khou atuang baihmei ni, atuang aim akhat nai e, sam tu, ai 12 luaina air hostess try sw nina bam tuang e. Kum try tin sw pun de, kummei ki tu, Ravguangc ta tu kumna thuanc kuna ni, gospel singer swna kumna lu swanna tu continue sw tan tan bam de. Nang tuang plan swloumei nunc rui tei ni, achieve swmei ni ai dum ke success swmei ni ai dum ni. Kumna nang tuang favourite lu, hei tei khatna kai viewers nunc guay khang nang tuang khwan gaymei tei ni, sei ta reveal swlou kham ta, nang tuang lu gaymei tei ni salou kham. Ai tuang favourite lu sa tei tu, lu tu king gaymei tu padik nai de. Tiki ai rui kahaw riangmei singer ni, gospel singer Lauren Daigle sai, katuang lu hei ai peyna kahaw e. Kumna ai ruina church khou dingthauna katuang lu swan hei liang roumei hei, I Remember twmei lu tei ni. Hei lu ta swlou kan e kumna, meic guayna khang mei lu ta swlou kan de. In the darkest hour, when I cannot breathe, fear is on my chest, the weight of the world on me. Everything is crashing down, everything I had known. When I wonder if I'm all alone, I remember, I remember, you have always been faithful to me. I remember, I remember, even when my own eyes could not see, you were there, always there with me. King gay chang hak ding e ni, kumna nang tuang gandai nunc ruina, kai evangelist nunc ruina nang tuang kumna guides loumei tei ni, matik chaina lung gay e, sam tu nang tuang khwan tei chuloumei ganv khou Ravguangc ruina suaihiam kachang tiilou tuang ni samei lung gay ni. Kumna asei khang swna thu kai luisinmei swna ni, kai asei viewers nunc guay khang nang ruina sa ndauhlou nimei, leikang kasa ni sa ndauhlou khang na ni thaymei. Church members kaguayna khatni friend circle kaguayna, support swlou bammei kaguayna ta, taw taw ni, gospel lu, work swna bam di he, tanc keyna bam di he. Kumna gospel lu peyna pat khang, kalam bam e, kummei zaeng khou rui nangniw tuang support ni peyna kage nai e, kummei zaeng khou rui nangniw ni kalum khalou o. Kumna, support swlouna bam bammei kaguay ta ni daina thangc ku the. Kaganv hei peyna si bam khwan sini, Ravguangc zauzian palina sei hei, mi tuang Chung and Chung tuang entertainment ta ni daina thuanc ku e. Nangniw ruina mi tuang kakum kaganv sina bam khwan sini, mi tuang kaganv gaymei ta kawlouna ni, suanmei sw bam khwan sini, kaganv laa chamlouna ni ta daina thuanc ku the. Viewers kaguay ni mi tuang Chung and Chung entertainment ta support swlou o twmei sa tawlou ni tuang the. Taw kumna Miss Susana tiken padik daina thuanc ku e, samna taw Manipur zam condition hei lana bandh blockade ni taw ken ta pat hunmei padik tiu swna bam dina ni tiki kabam duna bam tiki kai tuang studio khou sei hei nang tuang tin kamei kaganv tei rai parouna ni sei tuang ganglouna bammei ni kai tuang Miss Susana tei ni padik daina thuanc ku e. Kumna nang tuang future plan hei padik daina thu kakhan bam e. Mei tei ken kai tuang viewers nunc guay ruina Miss Susana khang hei karumna ra karumna huayneyloumei hei mu gay mak khe. Kumna asei khang swna thu peyna daina thuanc ku the Miss Susana ta, kumna nang tuang goal ta ni achieve sw ngammei ni sw kan diu. Kumna asei tuang swna tu mei guayna kai tuang interview hei khou ruina ngalou the, mathangc gang nimei next week khou ni kai tuang interview gay gaymei phungna guang dam e, asei khang swna tu mei guaymei na ta thank you the.